Yasa bai phuru khe mo ko sing tongna bwla ro maya. Yang lai bija. Tini Purbo Behela Bongsiram kami, mo kami tabuk ani uklogo yang namsaini lukurok bwsajak tongo. Tabuk je lama baijak, thanai watwi phaiwi, boni o je lama tongmani pura baisugwi thangkha. Yango bongni prai amno haino 20-25 family tongo. Cherok phungai kheno school lasui porinai tongo. Je mo lamano dati dati khlaina bagwi ang thaisingo specially video bai kok salaikha. Hwnkhe mo lamano twi ang DM o bo thangnai, DM o thangwi kok sanai. Hwnkhe abono koyek din video bai mono kok saka ba panchayat ni mono kok saka. Koyek din je laisunani mandrop khainani bagwi jo kosika je khlai rwani hinwi. Aboni pore hwnkhe permanently ekdom bongmo lama tei bayajak tamo khlai lai man. Chwng abo engineer bai aswk laiwi BDO office o thangwi, SDM o thangwi naiwi tamo ekdom permanent solution tong bongmo lamani chwng abo khlainai. Tabuk apatoto koyek din cholitrok kamcheng sini sikang bo cholinani bagwi bongni lamano bebosta khlai di tongo. Hwnkhe belai to kharima sijak, karon hwnkhe mo lama watwi ba hwnkhe pura twi wngkha hai khe wng tongo, laisimiya borok si kuluknai omo hai obosta twi emon khe phai tongo. Hwnkhe kha konni kok kwrwi ang saka borokno, to thaisingo kok saka. Hwnkhe tabuk khwna bo sonini bisingo abo to laisui choli mandrop amo hai khe bebosta khlai rinai. Aboni pore hwnkhe permanently solution tamo khlai man abo khlai rinai bongno chwng kaham khe. Hwnkhe bongno aboni saka ang kunu ta uanadi ang to tongo. Karon jesphuru ang vote bachao ang chini ani amchaini jotto lukurokni suk dukho, lama wngthun, twi wngthun, current wngthun, jotto kisu nainani hinwi gosijak. O gosimani yak kok rimani twino tini bongni amchai phai bachai phaikha, bongni lamani phainai phaikha. Lamani bisingtwi mono saka ang jesakhe phano khlai rinai, kintu ek dui din jora le nangnai.